16 января народному поэту Абхазии Мушни Ласурия исполнилось 85 лет. Поздравить Мушни Таевича к нему домой пришли не только члены семьи, но и коллеги, друзья, а также высокопоставленные чиновники. Народный поэт Абхазии, переводчик, литературный критик, кавалер ордена Ахьӡ-Аԥша первой степени, всю жизнь посвятил творчеству и поэзии. 17 января юбиляра поздравил президент Абхазии Аслан Бжания. На встрече присутствовал глава администрации президента Джансух Нанба. Мушьни Таиа-иԥа, зегь раԥхьаӡа ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара. Шәара шәеиԥш иҟоу абаҩхатәра змоу ауаҩы, ашәҟәыҩҩы ду, апоет, иреиӷьыз аиҭагаҩ, иреиӷьыз, адунеи ахьынӡанаӡааӡо апроизведениақәа еиҭазгаз, Аԥсны аҳәынҭқарра акәымкәа, Урыстәыла ду шәџьабаа азгәарҭахьеит. Вы цитировали свои же произведения, переведённые Дмитрием Анатольевичем Медведев, даныҟаз сами в Кремле. Уи адунеи аҭоурых аҿы инхоит. Убри аҟынтә аҳәара сымоуп сара шәара шәахь. Вы с нами должны быть ещё несколько десятилетий. Не просто быть, а творить ещё несколько десятилетий. Издайте указ. Я издам указ и обяжу вас прожить чуть-чуть больше, чем Ашхангири Бжания. Народный поэт Абхазии поблагодарил президента за поздравления, отметив, что он продолжатель тех традиций, которые заложили корифеи абхазской литературы. Абраҟа абас сааганы ҳаҭырла адкылара ахьымҩаԥуго, ари сара мацара исызкӡам. Ҳаинтеллигенциа иахәаԥшуеит, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳкультура усзуҩцәа ахәаԥшуеит. Изҿу аус аҟны сара стәала ргәы ҭнагоит, иаҳхылаԥшуа шыҟоу, иҳацхраауа шыҟоу, ҳгәазҭауаа шыҟоу иадыргоуп ҳәоуп са сшахәаԥшуа. Егьыс сара сымҩаҿы, зны сымҩаҿы исылшаз акы-ҩба ҳәарас иаҭахузеи, ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа ирыбзоураны исыԥхьаӡоит. Урҭ ржәҩахыр ҳақәгылан, ишьҭарҵаз ауасхыр убри ҳаҵгәон, ҳацхраауан. Саӡәыкны абас насыԥны исыԥхьаӡоит сахьаԥсуоу. Егьи абасҟак амбатә зхызгахьоу, жәытәнатә аахыс иаауа ҳауаажәлар сахьырԥоу, абри аибашьраан аиааира згаз ҳауаажәлар сахьырԥоу, уи са сзыҳәан инасыԥуп, гәадуроуп. Мушни Ласурия также подчеркнул, что абхазской культуре, литературе, языку и кинематографу необходимы внимание и поддержка государства. Убри аганахьала, зны-зынла ҳара, акультура усзуҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа, абас ҳгәы иаанагоит абра кҿаҩрак ҳакҿахазшәа. 85 шықәсазы Москва аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ҳахәылԥаз ду мҩаԥысит, инарҭбааны, хашҭра ақәымкәа. Убри аахыс Москва официалтәла ҳа ҳахьӡала, алитература ахьӡалагьы имҩаԥгаӡам. Убри асовет аамҭа азыҳәан ҳәа афильм дуқәа ԥҵан, аԥсуа ҳтематикала, Баграт итәы иалхны, Џьынџьал итәы иалхны, уи Мосфильм иаԥырҵаз, Киевтәи астудиа иаԥырҵаз зҳәаз еиԥш, убри ала адунеи ҳадыруан. Глава государства согласился с народным поэтом в том, что необходимо популяризировать абхазскую культуру, в том числе через кинематограф. Уи иҟоуп аԥынгылақәа, иҳалшо ыҟоуп, иҳалымшо ыҟоуп. Уи асиужет мзар иҟои, ахаҵара амазар иаадырԥши ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа, аха уи зегьы ҳаԥхьаҟа иаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи даара ихадоу усуп. Уигьы ибзиан, ииашан, иара афырхаҵара иаадырԥшыз иақәнаго сахьаркыра бызшәала ицәыргатәуп, ус ами? Уа хәыҷык ҳаиҵахоит, аха аамҭа. Уаҳа иҟамлааит уи аҩыза асиужетқәа, аха иҟаз шьҭаҳхыртә ус ҳазнеип ҳәа сгәы иаанагоит. Мушни Ласуриа поблагодарил президента за приём, пожелав ему плодотворно трудиться во благо народа Абхазии. В свою очередь Аслан Бжания вручил юбиляру семь монет с изображением святилищ Абхазии. Анастасия Никонова, Саида Гухава, Абаза ТВ.